Bismillahirrahmanirrahim oh, Dan orang-orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan mereka itu penghuni surga mereka kalau di dalamnya Wa <tuh> id akhadna misa qabani isra'ila la ta'buduna illa allaha wal wabil walidani insana wa qurba wal yatama wal masakini wa nasi khusna wa qulū lin-nāsi husnahu wa aqimus-salāta wa ātu az-zakāta thumma tawallaytum illā qalīlan minkum wa antum muqridūn wa id akhadnal-anīla 'alayhim al-mithāq fa-nasilū illā qalīlan minhum wa antum mutawallūn rubban lā ta'budūna wa kabeh bismillāhir wa kullu na la ta allah wa bil walidayni lan kelawan wong tuwa loro isan kelawan bagusitemenan wa dil qurba lan hubungan sanak walita lan mel yatama lan para miskin wa kullu ngucap siralinasir menungso husnan kelan bagus wa kelanjut menengon sirasolat yang salat wa antulan nangkanan surat zakat ta'in zakat sumatawala hitum nuli minggu surat kabe ila kolilan jati minggu sangking nuhoni janji ila aglang kecobo sidik minggu misalnya surat wa antum halotawi surat kabe kumikdudana podo minggu dan ingatlah kita kamu mengambil janji dari, dari Ban Israel janganlah kamu menyembah selain Allah dan berbuat baiklah kepada kedua orang tua kerabat anak-anak yatim dan orang-orang miskin dan bertutur katalah yang baik kepada manusia laksanakan sholat dan tunaikan zakat tetapi kemudian kamu berpaling atau mengingkari kecuali sebagian kecil dari kamu dan kamu masih menjadi pembangkang